Diplu so rong phorat kachilinga towara long towar kanglem et penajo rong phora ratum kedam ke wanga phan kisung ke phonang Pholoni multi-purpose cooperative lamps along anutina long linni linthom sangkang thanduna lamki ke klang Bapuram tokbia ronga sarbarim mina jongjung akhipen towarari kasilam Karbi Anglong life adaba birtang ton pen arjupanik tha Imek pen theklong et akisung ke kisung phophe aprang jisikoi si kemi athemo sungkrung aphi anki kachupajok ji aphan sungkrung ji Lason si lakhaing kora truck Duarbaguri constituency ke parlo dolamara dadhora PS ke parlo diflu so rongphora ratum pen langkungarai ato warlong langgethe apongtin towar kang lempon penajok nona bangki gari so anta dam dorti detlo potsi hala dak rong phora ratum pen non kido bom BJP sarkar ratuma phan laben Karbi Anglong Autonomous Council ke chari pon man kido Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tudiram Ronghang lapen dak EM Richard Togbi atuma phan nangra vek thapusi kachuning ri padopon lasino namad border pitching abang nangklem pivek thapusi kehang padopon athe non barla ahud anta parpilang na so towar ki pura than ponthu atheni litum dadhora diflu soarat atum ke kedam kewang sung ikpik athe langthe langpleng ahud loti dolong kavipen isita thetana ki sung chetong nang kok titik Hadagara ratum pen ke than ke pachini pon lapen loge charli amumara tum pen ke danglok men kisung keso kache ponji lapen beha bepar choklem chodam atum anta kisung angbongsi do kusi than pachini pon thu lasin nonamat thetan adelong haihuile nangklem piun e pusitami nonamat prajin pen dak nonilitum karjaprong along abang border pitching asai abang nang klem pivek tha pusi chuningri padi krim do pusi hadagara da tumpen lakhe chepaklang pon laben kidam tang towara bang arlong nang ki thokpi pon kling pota ako kachurupi pajopon Protap sinara rong basa phangcho rong lapelang mang rong ha rong la posai towara na bang arnisi aprang ta towar bipik dak dam dorde pinhan seta parnisi ako lang ke theke bang pena posi labang so the pai bang right plin lo la pen posinon ta iri pen da chut pun phunun aklong kar nuk bang lo la sila bang so towar lo border picking tang pitha posi eleto masar tim Karbi Anglong tom phan kachuning riji phansini tum pini media hoi pen pachi thangi phansinang le tum phan pha pon lo la sinona bang ke phoner cap anta avidelo jo food troxini envelo ada ka towar elamansi do cholo News report Karbi Anglong live Sarkar pen anutin kelong nangji mate sang keron ponalong kachong tip dun nabang long lepu ahukum pipon Kedam tangwo signify clear ni Pholoni constituency ke parlo multi-purpose cooperative lamps along sang kang than anutin along linni linthom busi lamki ke klang padupon Lason si Assam government pen ke pangdak pon kiduk det arat atuma phan sang iphongvet pen cheklojon thoma pharman ki pipon along sang ilinchot kali pharoisi agram anta inthanong lipusi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen pangdak ponlo bonta halapu Pholoni la pen center lamps along abangke inut mate anutin abang pho abang phialong ilin linni mate lin thom so se sang kang than ponsi thek ponlong bangso long inut APHL sialong radasai klembang pukur sing timung inut Indian citizens mate inut Karbiarat asoku chemathasi bangso kichok chielong jongpon bonta lapu Pholoni lamps along
abangke nangli kursing timong dake shareholder avipura khur chodutsi thekpon longlo tangte lapu phuluni multi-purpose cooperative atumsi ke chokche mamate kursing timong bangso ke chokche long ke jongduna bang phusi ke chokche lo bangso puthak rale insai ponon pusi lamthe peklang pon Lapen halapu Phuluni multi-purpose cooperative lem salong chairman Lapen Phuluni BJP Mondol along Kongchun bang Pronason rong paratum perangki atum karjupon along lamkar ipia lamthi Lapen lapu kursing timong kaninje alam thile nangitum ajupanitha Ivan public tu si bang punang kolo je Assam government pe India government ke pangdak elo je nona ciklo jon thom sangpiji June July August AY tu mangke 105 kg lapen priority household tu mangke 15 kg ciklo jon thom pelotang de priority pelotang te 15 kg lagi di komane bang pho pelotang de 75 long po ba komane bang pli pelotang de 60 long po AY tu mangke lake 105 kg long po tante pini nalu tunang ke umri pen pupilo ke kang long le sangang khan lo inut long isi AY tu man kon lo AY le BPL 30 kon lo bang proxy pen alang lihan 7 kg kon terle tela tum order nang paklang hai ke order ave pin dan si sangkang thani ko malo tum order ave ke komane CM do kok man tum dom nang ave ke komane MLA dom kene do kok man tum dom nang ave ke la si la sona bangke prabjin pen bangke Karbi Anglong ke la so mission ke la king ton tin tung ke sang public tumlong et nangji public tumlong et nangji lagi public tumlong et nai public tumlong etik ke nilitum ke la ke jesong manging ton telu la so mission ke la king ton telu tane kiduk ke la rasan kang khan pen si nang hem je plain bu komar lo tum mati kilu nai bang lo ke Phuluni pendir chunarong pi Karbi Anglong live Monit birthe nang hachelote isi asin jibide kang nang jipua son kamatha pen inut saru sarhang abangphu mena jongjung akhiada chepadam si rong rup atawar mesanang jipu kamatha pen towarari kaselampon Lakhaing kore trok Duarbaguri MAC constituency ke parlo Lakhahini dolamara Bapuram Tokbi arong along rong asar barim Bapuram Tokbi alangli hin pen mena jongjung Akhiada cepadam si rong rup atawar mesenang jipu kamathapen towar ari kaselam alang lino namat kaselam bom atawar along sitami PMGSY scheme ben sitami selam ponlo bon sitami bangso scheme along ke drainage system lapen towar arai boundary wall ke avi lasi alang li mena arong kilang alon donang jipu kamatha thek penajok non amat alang li mena khipen towar ari selam pondom News report Karbi Anglong live Sumindar adang along nong nam kache thangklong Britain Got Talent show along Binita Chetri second runners up ang deng along dim kache palong dun pen Karbi Anglong aphan nong me kewan pia bang pia phan Assam Jatiabadi Yuwa Chatra Parisati hekpen AJYCP atum karchudun pusi birta nang pale Binita Chetri lake Karbi Anglong Bokajan Talbalijan along kedo Amar Chetri lapen Nitu Chetri atum asupi lapen artaningkan serkepan si dolang alang likekan aning ke hangpik ajok Britain Got Talent surihini roeng kora pholong chepati dun bompen angdung kiti angdeng chepali dun lo alang li chepati dun si kecheng sianong eabang chepalong dunun edet sidami adun thonong ealong dim chepalong dun si Karbi Anglong aphan chot kali si Assam lapen India angkang aphan antami nong me wan pilo alang litum amithanga hemalong nang chili lupwa birta longsi ningkarong chekhangoni si AJYCP Bokajan Regional Committee atum penchapatra piponsi ahem humridam si karchopona sai dengponlo karchopona long maipu Sandip Saikia AJYCP CEC Klembang jitu phukon penari sangho tum chetong dunsi ke hokalo momento Phulam Gamusa Karbia Poho Seleng lapen Japi pensi archoponlo
lapen alang liphan aprang ansu se kidun bom thek jia phan ahir jumeta pajir ponsi karcho amai misen pen pichun ponlo bukajan penanantirang Karbi Anglong live. Nangli gastric pen kedanglok diabetes blood pressure pen kedanglok king phukeso akeso pen kejok longji aphan choik tha amar jivan adowai. Nangli choik tha ang thek misen chelongji amar jivan adowai. So amar jivan dowai ki endun pen ni bong ni anak ki jun pen ki mi ang thek chilong pon bom lo lasela bong pli anak ki jun pen anu se ki mi deje pha jun po asa bang hoten ta labang so amar jivan adowai chu endun hurtha le pe phone chu contact dun hurtha ki so I bang ajona ki song bong amta ki mi pon jia phan abang hoten ta chu endun ranti thani ta ki chu pen si ki mi ang thek ki chilong si pini rat tum han pachini dun lo angge so dewai chu cheng ko ge phung pong ge so phugar ting son ason son ke so son do pik se tanane la so dewai ke chu pene nan ke aki me ya son si che theglong ma pen an pe ne ta chu me mu cha son si che theglong Lakhain ko raisi Borjan constituency ang Kangalong ke do Dilai High School pen pining asengkan High School Living Certificate matikep asatlang ang dengalong pantrok sikep ra trok ra tokbor sirkep nerkep an chepalong ponsi wo signify pli Dilai High School along bang trok sirkep ra sirkep lo charlio somar tuma phan karchu pero ponlo lapen chirok tok amai sitami biponlo Bang so mayalong kachitong dun aluhi abarim EM long kitimong KSA Dilai Head Branch Chunbang Brojen Hansi KSA BRC dun mai phuno bin rongpi retired headmaster Joy Singh Timong Dilai High School headmistress Jayanti Teronpi cleared up English School headmasters Jameson Ingti Serdihun English School headmaster Rajesh Crow Holy Faith Academy School headmaster Bikram Be lapen pinangan manpeng kidotum chitong dun School Managing Committee Maipu Kakri Be Pen Kachepahem Pupona Mayalong Kachetong Dun Aluhia Lam The Along KSA Dilai Chunbang Brojen Hanse Pen Lam The Ki Jaipon Ki Loki Charlie Along Akinang Sotnai Laki Ki Charlie Kache Hodai Pa Mila Pen Kachepaduk Hendo Dilai High School Students Mati Lo Charlie Osomartum Kemang Dun Vek Lapen Kachepaduk Ajoinisi Kep ang dengalong mesen ang thek chepa undun lo sidami la anso se chepaduk pon nang lang puta ningje pon students sakayalong ke Charlie ke choki jun ki jui ke do ke thak ka chepindeng la pen prek jamalong discipline pen ka chepindeng ke do ke thak apon akinang sot child marriage mobile ke ot ke pajum nang jila pen raki ke chola pen akaheno doan asai pen kachipahelo nangji aphan sidame hanse asang ho pen ningje pon Dilai pen bijoy rongpi Karbi Anglong live Kidamtang wo signify player ni Joint Director of Health Services Dipolong Anti-Malaria Month June 2025 kang pupon Lason si aning kanwang son thak si pining le thota NCVB DC Karbi Anglong pen pater pipon si Anti-Malaria Month Srinira inkora pho Dr. Borsing Rongpi Joint Director of Health Services Karbi Anglong arideng pen ingpupon lo Radaphan Malaria akeso pen kapajok ji aphan pura Joint Director of Health Services Karbi Anglong pen pinangan bor ipon si mesen ang thek long pon lo Lason si malaria akeso ke pavide ji aphan alang litum pen klempon bomlo bangso jai megalong kachetong laki Dr. Borsing Rongpi Joint Director of Health Services Karbi Anglong Dr. Samsing Singnar Senior MNHO cum DMO in charge Obet Kiling DVB DC Karbi Anglong Monsoon Singh DME NHM Karbi Anglong lapen staff atum chetong dun rinti Malaria akeso pen kachereji aphan Dr. Borsing Rongpi Joint Director of Health Services Karbi Anglong pen rad aphan than pachini pon Anti-Malaria Month la June chikloi zon isi program ke endo bangsa program
Karbi Anglong lapen ke all Assam pen pace tondun lapen all India pen pace tondun la bangso akerap ilitum Honorable CM Sir Dr. Tuliram Rong Hang Him pen akerap lapen ke ilitum Honorable Chief Minister pen akerap lapen ke Honorable Prime Minister akerap pen ilitum Karbi Anglong totally Assam totally all India ta malaria ke pavideja phana kam ke angdeng ke endo la sau akam ini pen ke chen la chiklo yolang bong ilitum department hin pen asona kam claim do uji malaria la ke esona chitim nang check pen si ke khai la si la juna cheklo arwe nang ke son pangcheng do pen ke malaria ba chitim atum ke pati la pen kala tum ke khai apor cheklo jonang bong yong si di la bangso chitim pa khai long le det pa pati long le det pulo tang te ilitum la bangso malaria pen chepong rayon ji normal ilitum Karbi Anglong kan ke thom pen lo malaria jong pen ke so ke long pu ilitum ang the long le pin lo la pen ke chi ta ve la si la son thak non kai ke bang analita la bangso malaria pa de ji pan ilitum rat atum kadu betanang cerap nahi la senang tum la media hin penta la bangso lam nang cepang pacepang pace thangra ilitum long la bangso malaria Karbi Anglong pen Assam pen all India pen ta padu de pan nang cerap itu tum de ni News Report, Karbi Anglong Live. Tang de pinia da babirta ke lapuan si kangton paniklo.